Haere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahanahana 20 nō te ʻāvaʻe nō Novema, i roto i teie veʻa nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau tāpaʻihia mai nō te pō. Tāpati farāni teie nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa matariki i niʻa, e mea varavara roa te taʻata i roto i te ʻoire, noa atu e ʻua ʻiriti te tahi mau fare toa i tō rātou ʻūputa, ʻāreʻa i te mātete māpuru ʻāparaita, mea tere te hoʻoraʻa tiare a te mau māmā. E nō te mataara i te tere maitaʻiraʻa a te ʻōroʻa matariki i niʻa i roto ia Papeʻete, ʻua faʻaʻohipa te mau mūtoʻi a te hau i te manu tautau, te drone, nō te hiʻopoʻa e nō te pāruru atoʻa i te rahiraʻa huiraʻatira o tē pou mai Papeʻete. Fāriʻi mai tātou i tō tātou hoa papaʻi veʻa ia Jeanne Tinorua, e tīaʻi mai ra ia tātou i roto i te ʻoire nō Papeʻete. E teie pō e haere atoʻa tātou i Nukuhiva, nō te hiʻo mai i te parau o Pāpā Paul, te ʻeiki pupuni, piʻi-noa-hia ʻo Pāpā Pori, 71 tōna matahiti, 17 matahiti ʻoia i te tarai-noa-raʻa i te ʻukulele. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i teie tapera'a mahana, ʻiritiraʻahia te ʻōroʻa matariki i niʻa e te reira i roto i te ʻoire nō Papeʻete, Paea, e tae roa atoʻa atu i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā. Mahana teie faʻarirohia ei tāpati farāni, e nō teie matahiti, te mau rave ʻohipa a te hau, e te mau rave ʻohipa a te hau nui, tei fānaʻo i teie mahana faʻafaʻaearaʻa. I teie poʻipoʻi ʻua ʻiriti te tahi mau fare toa i tō rātou ʻūputa i roto i te ʻoire nō Papeʻete, terā rā, mea varavara roa te taʻata o tei tāpapa atu i Papeʻete, ʻāreʻa i te mātete māpuru ʻāparaita ʻua tere maitaʻi te hoʻoraʻa tiare a te mau māmā, tā Jeanne Tinorua i haere roa atu e hiʻo nō tātou. Taʻa ʻē noa te tahi mau fare toa o tei ʻiriti i tō rātou mau ʻūputa, e mea varavara roa te taʻata i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete i teie poʻipoʻi nei. Mai te mea rā ē ʻua fānaʻo vetahi i te tāpati farāni nō te 20 nō Novema, nō te tahi aʻe ra pae, tei niʻa ia i te vāhi raveraʻa ʻohipa rātou i teie mahana. Normalement, c'est Hora 4 i te tapera'a mahana tā mātou hora ʻōpaniraʻa i te mau mahana atoʻa. Mea rahi te mau hoani i teie poʻipoʻi nei, i teie taime nei ʻaita e taʻata faʻahou, 10 i teie tapera'a mahana inaha e ʻōpanihia te tereraʻa pereʻoʻo. Te tumu ia tō mātou paoti i faʻaoti ai e ʻōpani i te hora 11 e te ʻāfa. Sera fermé à cause de la parade. Ce matin, on est venu chercher. ʻUa tere mai māua tāʻu tamahine nō te hoʻo mai i te hei tiare nō te ʻōroʻa matariki i niʻa nō teie pō. ʻUa fānaʻo vau i te tāpati farāni nō roto mai i tōʻu paoti rahi. ʻĀreʻa tāʻu vahine, tei niʻa ʻoia i te vāhi raveraʻa ʻohipa. Madame qui travaille, elle, aujourd'hui. I te mātete māpuru ʻāparaita, te haʻaputuraʻa taʻata i te ʻitehia. E mau taʻata nō te ara mai, ʻo tei tere mai i te fenua nei, nō te tataʻuraʻa ʻori Tahiti Nui ʻo tē tupu i teie hopeʻa hepetoma nei. Yes, so we bought the ʻUa tere mai mātou nō te hoʻo mai i te tiare, nō tā mātou ʻori nō te ʻōroʻa matariki i niʻa. Mea nā te ʻoire nō California mātou, nō te ʻori atoʻa i roto i te tataʻuraʻa ʻori Tahiti Nui Competition. Tahiti Nui Competition. Te ʻōroʻa matariki i niʻa ʻāpitihia e teie tataʻuraʻa ʻori Tahiti Nui, nō te feiā hoʻo tiare nō te mātete māpuru ʻāparaita, haʻamāuruururaʻa rahi te faʻataʻaraʻahia i te hōʻē mahana nō te faʻahanahanaraʻa i te mau hotu o te fenua. Parau tātou tāpati farāni, māʻohi. Nō te mea, teie e hīroʻa timu teie nō tātou nō te parau matariki. Parau matariki, ʻua parau-noa-hia na, ʻaita e tupu mai te. Mai toru mahana mai ia, ʻua tere nō tā mātou tiare, e hoʻi faʻaʻapu, faʻaravaʻi nō te mea haere mai rātou ia niʻa ʻō, ananahi hoʻi mai rātou, e ananahi atu hoʻi faʻahou mai ia, ʻaita e ravaʻi tō rātou faʻanehenehe. Fānaʻo ia mātou, māuruuru ʻoutou, tē haere mai nei i tā mātou mau tiare, mau faʻaravaʻi atoʻa tō mātou mau oraraʻa. Terā, māuruuru roa ia ʻoutou. Mai te mea rā ē, e ʻua tiʻa atu vetahi i niʻa i tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa nō teie mahana, te 20 nō Novema, i te matahiti i muri nei, ʻo te taʻatoʻaraʻa, ʻo te fānaʻo i teie mahana faʻafaʻaearaʻa ʻohipa. E nō te pāruru i te taʻata tei pou mai i roto i te ʻoire nō Papeʻete nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa matariki i niʻa, ʻua tiʻa mai te mau mūtoʻi a te hau, faʻaʻohipa-atoʻa-hia te manu tautau, te drone, nō te hiʻopoʻaraʻa, e ʻeiaha hoʻi te tahi mau fifi ʻia tupu mai. ʻO Hotuariʻi Colombani tei haere roa atu e hiʻo i te tumu parau nō tātou. 2 hora hau i te haʻamataraʻa i te ʻōroʻa faʻahanahana ia Matariʻi i niʻa, ʻua horo ā te Tōmana Tamatea i te mau haʻapāpūraʻa hopeʻa, inaha, hau i te 60 mūtoʻi a te hau, tei faʻarevahia i roto i te rahiraʻa taʻata, nō te hiʻopoʻa e nō te pāruru i te nūnaʻa. Mai tā ʻoutou i te hora, tē vai ra hoʻi mau mūtoʻi e teretere nā roto i te mau aroā, te rahiraʻa hoʻi te mau mūtoʻi nō teie pō, tē vai atoʻa ra te poti i te miti, i Papeʻete nei, tē vai atoʻa ra te mau manureva parauhia e drone, nō te hiʻopoʻa nā roto te aore. E tē vai atoʻa ra te ʻurī nō te ʻimiraʻa i te mau rāʻau taʻero. I muri aʻe i teie faʻaineineraʻa, ʻua matara te mau mūtoʻi a te hau i roto i te ʻoire, nā reira atoʻa teie ʻurī faʻaineinehia nō te hiʻopoʻa maitaʻi i te mau fifi e nehenehe e tupu mai. Alors, l'objectif, c'est de sécuriser. Tē faʻaʻohipa nei mātou teie ʻurī nō te hiʻopoʻa e nō te faʻariʻariʻa atu i te mau taʻata fifi, ʻia ʻore te tahi fifi e nehenehe e tupu. Et occuper le terrain. I niʻa i te raʻi, tē mātaʻitaʻi atoʻa teie nau mūtoʻi i te rahiraʻa taʻata, tē faʻaʻohipa nei rātou i te mau manurere pairati ʻore, e rāveʻa teie nō te ʻite i te mau fifi nā niʻa mai, e nō te faʻaara vitiviti i te mau mūtoʻi i raro nei. Tē faʻaʻohipa nei mātou te mau manurere pairati ʻore, nō te hiʻopoʻa mai te raʻi te mau ʻāpaparaʻa taʻata mai teie mahana. E nehenehe paʻi mātou e faʻaue te mau feiā i raro, mai te peu tē vai ra hōʻē fifi. ʻIa au tā mātou i te ʻohipa e tupu noa nei, ʻoia hoʻi, pēnei e ruru mātou i te mau taʻata ʻua tae roa nei, e faʻatōpūpū te ʻohipa. Tē vai ra atoʻa i te mau taʻata e teretere nei nā Papeʻete, e ʻimi nei te peʻapeʻa nei, te reira paʻi tā mātou atoʻa e hepohepo nei, e tā mātou i tīaʻi nei, ʻeiaha roa atu ʻia tupu. Mai tā ʻoutou e ʻite nei, ʻua rau te mau rāveʻa faʻaʻohipahia e te mau mūtoʻi a te hau nō te pārururaʻa i te mau taʻata atoʻa, i roto i te roaraʻa o teie ʻōroʻa faʻahiahia mau nō te nūnaʻa māʻohi. E tē fāriʻi ra tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa, ʻoia hoʻi ia Jeanne Tinorua, nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau. Ia Jeanne, ʻia ora na, hora 3 te ʻiritiraʻahia teie nei ʻōroʻa i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, ʻahani nā, e aha te huru i teie taime, mea rahi te mau taʻata ʻo tei tāpapa mai? ʻOia, Juliano, mai te mea ra i teie poʻipoʻi nei, mea varavara roa te taʻata i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete i teie taime nei, mai te hora 3 e te ʻāfa, te haʻamataraʻa i teie nei ʻōroʻa nō te tomoraʻa i roto i te tau ʻauhune nei, nō te faʻahanahanaraʻa i te matariʻi i niʻa. E hoa, nehenehe ʻia parau ē, ʻua naʻinaʻi roa te purōmu i te pae tāhātai nō te ʻoire nō Papeʻete, nā hōʻē tini rahiraʻa mau taʻata ʻo tei tāpapa mai, taʻa ʻē noa hoʻi ia te feiā porote ʻo tē tae i te pae hopeʻa o teie nei faʻanahoraʻa, nō reira, eʻita tātou e haʻamāuruuru, nō te mea, tē tōriri mai ra i teie taime nei, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi te faʻatere hau nō te taʻere māʻohi, nō te haʻapiʻiraʻa atoʻa, ʻo Roni Teriʻi Paʻia, ʻo tā tātou ia e fāriʻi mai i teie taime nei. E faʻatere hau, tē ʻoriʻori ra, e ʻere te ʻoaʻoa iti rahi nei. ʻOia mai, ʻoia mau, nō te mea putaputa au nō teie nei faʻanahoraʻa, mea teie te faʻanahoraʻa, te ʻōroʻa e faʻahōhoʻa ia tātou. I niʻa i te parau nō tō tātou nei hīroʻa te ʻiʻo tumu māʻohi. E ʻoaʻoa roa, mea unauna, te tātoʻa roa te mau taʻata i tae mai i ʻō nei, e ʻoaʻoa iti rahi tō rātou. ʻUa manuia teie faʻanahoraʻa. Te reira hoʻi, te auraʻa ra e te ʻanaʻanatae ra tātou, te faʻaō faʻahou ra te parau nō te taʻere māʻohi, roto hoʻi ra te parau nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, roto hoʻi i tā tātou nei mau tamariʻi, nō te mea terā te fā mātāmua roa a te faʻatereraʻa hau nā papa e toru, te haʻapiʻiraʻa hoʻi ra, te parau nō te tuʻutuʻuraʻa i te mau ʻite, i niʻa i te parau nō te taʻere māʻohi, tā tātou nei mau tamariʻi. Taʻa ʻē noa te mau taʻata ʻo tei ʻāmui mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te faʻaineineraʻa i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua faitohia i hau i te 1000 rahiraʻa, taʻa ʻē noa atu ia te taʻata, te feiā mātaʻitaʻi ia? Te reira, 1700 taʻata i porote mai i teie mahana. Manaʻo nei vau, ʻua hau paha te 5000 taʻata i haere mai i ʻō nei, i Papeʻete nei. E aha tāʻu e tāpeʻa mai i teie taime nei, faʻatere hau, i mua i teie faʻanahoraʻa? Te teʻoteʻo, te teʻoteʻo i tō tātou māʻohiraʻa. Nō te mea, te taipe e faʻaʻite nei ia tātou, e nūnaʻa tātou, e reo tā tātou, e peu tumu tā tātou, e taʻere tā tātou. E haere noa ra i teie nei faʻanahoraʻa i te ʻūʻanaraʻa, i te mau matahiti haere mai nei? Manaʻo nei vau e ʻūʻana atu ā, nō te mea, ʻua faʻarirohia te mahana 20 nō Novema e mahana ʻaita e ʻohipa. Te auraʻa ra e tae mai hoʻi te taʻata, e faʻahanahana tae nō te haʻafaufaʻa te parau nō tō tātou nei tāʻirimāʻahu. ʻIa ora i teie matariʻi ʻāpī. Teie te faʻanahoraʻa mātāmua roa nō teie nei ʻōroʻa Matariʻi i Niʻa. E aha atu ā te tereraʻa ʻohipa ʻo tei tārenahia mai? I muri mai i te, nā, tē ō nei tātou i roto i te tau nō Matariʻi i Niʻa. I muri mai nā ʻāvaʻe e ono, e faʻahanahana i ʻō ia te parau nō te ōraʻa i roto i te matariʻi i raro. Te mahana māʻa, tē vai atoʻa ra te tahi tāpura ʻohipa? Parau mau roa, ʻaita te ʻohipa, te ʻōroʻa i faʻaoti atu ra, tē vai atoʻa ra i Tautira, teie nei mahana māʻa 22 novema, te faʻanahoraʻa nō te faʻahanahana atu ā teie nei tau Matariʻi. Mea taʻa ʻē rā ia te faʻanahoraʻa i Tautira? ʻAe, mea taʻa ʻē, nō te mea tē vai ra te parau nō te faʻafaʻaʻite, tae mai i ʻō Tautira. Tē vai atoʻa ra te parau nō te mau ʻoriraʻa, te mau ʻōreroraʻa, te faʻahanahanaraʻa, faʻahou tau Matariʻi. ʻAita, faʻatere hau, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi atoʻa i te faʻanahoraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa nō teie nei ʻōroʻa Matariʻi i Niʻa. Homa, Juliano, terā ia te tahi mau parau e tiʻa ʻia faʻahitihia. ʻEita rā teie nei ʻāruʻi e hope nā roto i teie nei taʻahiraʻa, teie nei porotēraʻa, nō te mea i muri noa mai, e tupu atoʻa te tahi ʻāruʻi hīmeneraʻa, e toru atoʻa rā paepae ʻo tei haʻamauhia, nō te fāriʻi i teie nei mau pupu hīmene, terā ia Homa mai te peu tē mātaʻitaʻi mai nei ʻoutou, e aha e haʻamāuruuru, ʻa tāpapa mai i te ʻoire nō Papeʻete nō teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi e Jeanne Tinorua e tae noa atu i tā ʻoe manihini ʻoia hoʻi te faʻatere hau nō te hiroʻa e te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa. Vaiiho roa tātou i te parau nō Matariʻi i Niʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau nō te oraraʻa poritita. Nō te 107raʻa te matahiti, ʻua tupu te rururaʻa a te mau tāvana i te ʻūputa nō Versailles Paris, rururaʻa hopeʻa roa teie hou te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e tupu i te 15 e te 22 nō Māti, i teie matahiti i muri nei. Rave rahi tauatini rahiraʻa tāvana nō Farāni e tō te ara moana ʻo tei tāpapa atu i roto i te rururaʻa, tei mai te pūʻohuraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, tāvirihia mai e Coralie Auberti. Hau i te 10,000 tāvana, 2,000 manihini, e hau i te 60 mātuturaʻa manaʻo, tei faʻaiʻeiʻe i teie rururaʻa nō te hōʻē roaraʻa e toru mahana. Fārereiraʻa hopeʻa teie, hou ʻa tupu ai te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Terā rā, i roto i teie rururaʻa, ʻua faʻaʻite te mau tāvana i tō rātou manaʻo tūʻati ʻore i niʻa i te mau ʻohipa e tupu ra. Nous ne sommes pas satisfaits. ʻAita mātou e māuruuru ra i te ʻohipa e tupu ra, ʻua pāruru noa na mātou i tō mātou mau ʻoire, tō mātou hoʻi huiraʻatira, tāpeʻa i tā mātou mau pū ʻohipa, tāmau i te tauturu, ʻinoʻino rahi tō mātou i te huru faʻanahoraʻa e ravehia ra i niʻa i te mau ʻoire. Nō reira, tē parau nei mātou haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa tuʻina ʻoutou i te mau ʻoire, e hōpoiʻa rahi tā te faʻatereraʻa fenua e amo. Eh bien, le pays en subira de lourdes conséquences. Te tahi manaʻonaʻoraʻa tō te mau tāvana i niʻa i te tāpura faufaʻa. Le projet de loi de finances. I roto i te tāpura faufaʻa 2026, e ʻiritihia hitu haere atu 8 miria moni euro. ʻO tā mātou e pātoʻi ʻūʻana nei, tē tiʻaturi ra mātou e faʻaitihia mai i niʻa i te ʻāfaraʻa, e ʻo tā mātou atoʻa ia i faʻaara atu ia rātou. E mea faufaʻa roa te mau ʻoire nō te tautururaʻa i te huiraʻatira. Les départements et les régions étaient utiles aux gens. Inanahi nei i Paris, ʻua māʻitihia te ʻōpuaraʻa ture paʻepaʻehia e nā tōfā e piti, e hōroʻa ra i te mau ʻoire, e ʻia faʻaʻohipa i te tahi mau mana e mauhia ra i te hau fenua, māuruuru rahi tō te mau tāvana. Les communes ont toujours exercé ces compétences-là sans en avoir véritablement les compétences. Tē amo nei hoʻi te mau ʻoire i teie mau mana, ʻaita rā tōna e mana, te auraʻa, tē hahi ra ʻoia. Terā rā, eʻita te ʻoire e nehenehe ʻeiaha e tauturu i tōna huiraʻatira. Ei hiʻoraʻa i roto i te oraraʻa tōtiare, eʻita e nehenehe ʻeiaha e tauturu i te huiraʻatira. E mana terā nō te hau fenua, nā reira te tūʻaro. I teie ra mahana, nehenehe e faʻanaho maitaʻi teie mau tauturu. D'être plus libre d'agir. I te taime hopeʻa nō te rururaʻa, ʻua ʻōrero mai te faʻatere hau nui mātāmua Sébastien Lecornu, ʻua haʻapāpū e tuatāpapa hōhonu atoʻahia te parau nō te ʻaroraʻa i te mau rāʻau taʻero. Haʻapāpū atoʻa ʻoia, e fānaʻo atoʻa te mau tāvana 500 moni euro i te mau matahiti atoʻa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, reva roa tātou i te taime Nukuhiva nō te faʻahiti mai i te parau Pāpā Paul Teiki Pupuni, parau noa hia ʻo Pāpā Pori, 71 o tōna matahiti, 17 matahiti tōna tarai-noa-raʻa i te ʻukulele. I tōna ʻāpīraʻa ʻua riro teie ʻohipa ei ʻimiraʻa faufaʻa nāna, i teie rā mahana, ʻua riro noa ei faʻanaʻanataeraʻa, fārerei roa hia atu ʻoia e Mata Ihorahi. I hei reira i roa tano, i haʻapaʻo ʻōna i parari, e parari te mea taoʻa. Teie te vāhi ʻohiparaʻa pāpā pori i Taukua nei, ʻua ʻāpapa noa te mau huru mauhaʻa oti mai ai te ʻukulele. 17 matahiti ʻoia i roto i te hāmaniraʻa o teie mauhaʻa. Tāna rāʻau teie nā Topa Tahatai. Nā matahiti e ono tōna haʻamataraʻa ʻaita i ʻōhie, nō te ʻimiraʻa i te ʻukulele maitataʻi roa aʻe. Roaʻa roa hia iāʻu te mea tītau, nāhea paʻi te ʻāpoʻo, te rāʻau, te taʻi o te rāʻau, te puʻeraʻa nota, terā, mai ʻō mai terā e ono matahiti te roaʻaraʻahia mai iāʻu terā ʻite i te ʻimiraʻa paʻi i te taʻi o te ʻukulele. I hāmani ʻou hape faʻaruʻe terā, faʻaroʻo i te taʻi, i te haere mai terā te taʻi, puʻeraʻa mea ʻākara i te haere, nāfea ʻoia hoʻo, ʻaita paʻi nehenehe e hoʻo. Noa atu ē, mea nā roto noa i tōna māʻa pūai tei roaʻa mai iāna teie faito ʻukulele, riro atu ai ei ʻimiraʻa faufaʻa nāna i teie mahana, ʻua paʻari atoʻa te tino. Parau mau, 50,000 farāni Pātitifā te hoʻo o te ʻukulele a Pāpā Pori, e tātararaʻa rā tāna. ʻIa feruri na ʻoe tō ʻoe taime mai terā huru i niʻa i te pūrā i niʻa iā ʻoe, tuʻu hoʻo ʻoe hoʻo moni tanu mai te ʻīnaʻi tā ʻoe e rave na ʻoe i te mea tāʻu e rave nei, ʻaita ʻoe e rave ra i terā ʻukulele e ʻimiraʻa moni nāʻu monihia, ʻaita. E parau ia rāua ē, e passe-temps. Te papaʻa e te marite te rahiraʻa ia o tāna mau hoani. ʻUa haʻapiʻi atoʻa na ʻo Pāpā Pori i te feiā ʻāpī e hinaʻaro nei i teie ʻohipa. Mai te mea i te mātāmua, ʻaita e mahana e ʻaita ʻoia i ʻō nei, i teie nei, hōʻē piti hora, ʻua ravaʻi. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Vaimiti Erlo, mai te peu hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nā Hemanumanu tei haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa, ʻia vai noa te hau te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, ka noho koutou, kura ora, maroʻi, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.